Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasua mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayakamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan viernes viernes 24 abril killa kay killa ripukuchkanña suqta killachallaña suqta punchawchallaña suqta punchawchallaña faltachkan paqarinmanta yupaspaya. Kay killa ripukunanpaq ya viene primero de mayo, Día de los Trabajadores, de los Chambeadores, Día de la Madre, mallaymam actividadkuna hamukuchkan. Chaymantaqa kay solsticio de invierno nisqanmi. Na bien, wawqillaykuna, pallaykuna, bien, chaynaqa, chaynaqa, kaqay kaypiña tarikullachkanchik programallaykiwan, wawqichallay, panchallay, a través de Radio Agricultura 100.5 y 89.7 chaytapas cualquier momento enlace. Mientras tanto, kunanriki qallarisunchikña kay programallanchikta. Taytanchik sutiman rimakuykuy horanchik 8:10 de la noche. Limapitaq mamallay, mama imam kay nina rawrayqa, nina rawray qallakuykullasqa Lima suyupi. Grado 3, código 3, nin código 3. Kay cercado Lima nisqa mamalla cercado Lima kaspaqa riki kay Palacio Sirkan lawchiki. Chaymi chay cercado Lima. Chaymansi riki risqa bomberokuna de kay exactamente kay pasakunman karqa kay Jirón Antonio Miro Quesada 875 cercado Lima kunan viernes 24 de abril. Chayman rinman karqa 15 unidades de bomberos, 70 bomberokuna chay 15 bombero chay carro bomberokunapi rinman karqa. Municipalidad Metropolitana de Lima paykuna riki niykaramunku ari qallaykurqam nina rawray pero ichaqa ñuqaykupas yanapakurqanikum chay apurawman controlaykunankupaq nispataq riki comunicadota chaqchuykamullanku. Chay comunicadonkutaqa qhawaykullasunchik riki wawqillaykuna panchallaykuna kaq kaypi kachkan kay comunicado. A ver, ima nintaq kay comunicado chayta chiqapchaykullasunchik ñawinchaykullasunchik. Kaypi nichkan riki Municipalidad Metropolitana Lima a la opinión pública lo siguiente. Ante la emergencia que viene registrando en Jirón Antonio Miro Quesada 857 cercado Lima, incendio clasificado por los bomberos código 3 en un edificio de 5 pisos se encuentra totalmente comprometido. A ver, a ver, a ver, a ver. Edificio de 5 pisos se encuentra totalmente comprometido por el fuego, mamá y mamá. Ninas llumpaychata waykaron nichkanmiki. La Gerencia de Gestión de Riesgos Desastres, por disposición del alcalde Renzo Reggiardo, viene coordinando con Sedapal acciones respuestas en apoyo a los bomberos, abastecimiento de agua, aumento de caudal en la zona, movilización de cisternas. 2. De acuerdo con la información preliminar, inmueble funcionaba presuntamente un almacén clandestino. Al momento de persona de emergencia se encuentra trabajando intensivamente para controlar la extinción de incendio con apoyo de drones de la municipalidad. Chayna niykullawachkanchik kimsa kaq nichkan riki. Asimismo, los agentes de fiscalización seguridad ciudadana movilizan o movilidad urbana de la comuna limeña se encuentra presente en la zona del incendio, evacuando a los vecinos de sus viviendas cercanas. 24 de abril, Lima, 2026, Municipal Metropolitana de Lima. Chayna kaqay comunicado tapas hurquykamullanku wawqillaykuna pallaykuna desde Municipalidad Metropolitana Lima. Gravem kachkan incendio nin, pero ichaqa ñuqaykupas yanapakuchkanikum nintaqyá. Sedapalwanpas ñan coordinaykunikuña yakuta yapaykamuptin riki chay chay bombakunaman kachkan bombakuna esquinakunapi chaymanta yakuta hurquspanku kay ninata amachanankupaq, porque vecino wasikunamanpas hayparunmansi, entonces ama hayparunanpaq llamkaykullachkanku, mana chayllachu sino vecino wasikunapas wasiyuqkunapas o chay wasiyuq chayna vecino wasiyuqkunapas sasachakuypi tarikurunmansi. Entonces ama chay sasachakuypi tarikunanpaq ruraykullanku chay labores de retiro ninkuchu utaq anchurichi ninkutaq rikaw suchurichi, bueno, terminochakunata riki wawqillaykuna pallaykuna ninku nitaq riki dron evacuación ninku mistipiqa evacuación nisqanta ruraykullanku, pero dronkunatapas llamkaykachichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna kay Limapi. Kaynam kay comunicadotapas hurquykamullanku, kaypi fotopi qawachkanchu nañu nina rawrakuchkan, kay callejonkunamantapas qawakuchkan nina rawray, llapa bombero llapa na chay serenazgo chiki municipalmantaqa rin policiakunapiwan naspa qawachkanku controlachkanku runatapas ama yaykurunanpaq Sedapalpis llamkachkan nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi incluso bomberokunapa comunicadonpas kaykullachkan. A ver bomberokuna imanintaq kay mama comunicadonchikpas bomberonchikpa chinkarun kaypitaq ay a ver a ver copiakunchu ahora sí, ahí está, alerta bomberos ninriki. Alerta bomberos, Cercado de Lima, 15 unidades y alrededor de 70 efectivos de bomberos voluntarios trabajan para controlar, extinguir en un incendio código 3 en estructura de 5 pisos, almacenes, en Jirón Antonio Miro Quesada, cuadra 8, Cercado de Lima. Dirección de Imagen Institución, bomberokunapas kaq hurquykamuntaq alertanta, Desde Dirección de Imagen Institución de los Bomberos, 24 de abril 2026, nichkan riki. Paykuna nichkan riki kaypi almacensi kasqa. Taqya kasqa, taqi chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna imatapas churarqaku chaypi chay nina rawray karun, hinaptin chaynapi kay incendio nisqan kay nina rawray kachkan riki wawqillaykuna wak Limapi. Hinam wak Limapi kay cerca Lima hayninpallapas igual en diferentes lugares. Limapi mayqinkuna masta rupan chay almacén nisqa, almacenkuna, fabricakuna, chay colchón utaq chay materiales plástico, pacha, chaykuna masta chay ninapi rupan kay pasaq punchawkunapipas haykañach almacenkunapiqa nina rawray karullan. Wasikunapiqa tumpa menosmi chaynataq chay balón gaskunapas manam llumpayqa kanñachu, chay sasachakuykuna manitaq kay napas kay wasikunapi oficinakunapi ari kaytaq kanmi pero raro chayqa raro pero masqa almacenes. Imaynataycha almacenta manejakunkupas kay wiraquchakuna chaya kay nina rawraykuna wawqillaykuna panichallaykuna paqarin cablekunatachu lliw cruzarachinku sobrecargachu karun imataycha rurankupas chay nina rawray kananpaq. Minsa, minsapas kay nina rawraymanta rimarin ari SAMU nisqantam ñuqayku kuyurichiniku Servicio de Atención Móvil de Urgencia chaymi SAMU chaynata ninri kay minsa desde el Ministerio de Salud. imapaq chaypi vecinokunata yanapaykunanpaq, quizá vecinokuna qusniwan qiqipachkanpas, bomberokunapas qiqipachkanpas y chaykunata yanapaykunanpaq. Mamallay mama chiri pistim hapayta munallawachkan chachallawya yaqa churilla chullirachillawan. Entonces samupas yanapakuchkan kay nina rawraypi wawqichallay panichallay manas kunankama kanchu ni eris kiri kirisqaku no sé heridos mana kanchu víctimas mana pipas sasachakuypi tarikunchu solamente chay almacenpi llapa imallanchiki rupakun wawqillaykuna paykunata comunicado de SAMU paykunapatapas qhawaykusunchikyá riki. Mamallay mama, ahí está comunicado SAMU, Ministerio de Salud. Paykunapas kayna informativo nisqantama hurquykamullasqaku. Ari kaypi imaninta de Ministerio de Salud kayqa tuitemi. Ante incendio registrado en un almacén de Cercado Lima, MINSA a través de SAMU movilizó inmediatamente ambulancia para brindar atención médica a los posibles afectados. Asimismo, otras unidades se mantienen disponibles para responder de forma inmediata. De ser necesario, los establecimientos de salud de la zona permanecen en alerta. Información en desarrollo, MINSA informa. Ay, MINSApas qhawanqa chaynan Limapiqa wawqillaykuna wakpiqa llapachanku ratuchalla pawakachanku, pero llaqtanchikkunapiqa Vinchu llaqtanchikpi kan nina rawra pipas kasunchu apenas bombero bomberonchikkunapas munaspa rin munaspaqa mana único serenazgokunalla sufrichastin imaynatapas qusnip qiqipastin amachallanku llaqta runa. Pero Limapiqa ahí mismo salud, bomberos, serenazgo, municipio, uf. Llapachanku pawarinku chaychik ninku huk limeños valen pachaka kayna andino runakunapaq. Pachaka andino runakunata imapas pasan anchayraq paykuna huk limeñowan tupachiwanchik. Chaynatam nirqaku chay Boluartepa tiemponpi riki. A ver pikunapiwantaq kaypi naykuran chaylla chayllam hasta llamkaykunku manañam chay wakiqkunaqa. Bueno, chaynam kay nina rawray kachkasqa wawqillaykuna palaykuna. Chayñataq chaynallata huk nina rawraypas waka Chiclayupi kayqa Chosica Norte nisqan kasqa waka Chiclayupipas mallay mama. Kay distrito de la Victoria ninchik Chosica Norte chaypipas kay nina rawray karun wawqillaykuna pallaykuna. Chay vecinokunas mancharisqalla nina kayna nishuta rawrakuptin kay huk nina rawrayñaya manañaya kayqa imapiñacha. Chay riki vecinokunapas mancharisqallaña ñuqanchikmanpas chayaramunqa hayparamunqa kay nina nispa riki mancharisqallaña tarikullanmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Ña ñakaqlla kaytas qayapayachkaptinku bomberopas chayallan policiapas chayan chayraq controlanku chayraq paykuna wawqillaykuna pallaykuna chay policiakunapa bomberokuna yanapakuyninwan llamkayta qallarillanku chay vecinokunapas llapa imachantapas ayqichiytas qallarisqaku qunqaytapas kay nina rawray hayparamunqapas hinaspa riki ruparunman nispa. Chaypis wawqillaykuna pachallaykuna chayñataq kay barrio chino mamallay mama kay ankay punta kay nina rawrayqa chay barrio chino nisqanpim kasqa. Ari Limapi famoso barrio chino chaypi riki kay nina rawray kanman kasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver kay comunicadokunata ordenachaykusunchik chaypi chaynapi llapan waqta waqta tiyachaykunanpaq último kay riki. Ahora sí, ahí está todos los comunicados. Entonces kay barrio chino nisqanpis chay pasakusqa kay nina rawrayqa Limapiqa. Entonces chay barrio chinopiqa riki chay chinokunapa chay llapa productonkuna riki chay llapa mercadería chay chay rupakun, entonces chaypiqa riki barrio chino kaptinqa chinokunapa chay negocionchik, porque achkam chinokunapas kachkan kay llaqtanchikpi, paykunapas chay negociochata ruranku Limapi, principalmente chay barrio chino nisqan, chay barrio chino kachkan hina kay Cercado Lima nisqanpipunim riki. Chaynataq riki wawqillaykuna, a ver, chaynallataq chaynataq kaytaraq kusiymanta willaykamullasqaykichik wawqillaykuna pallaykuna. Lliwpaq kusiyninchik wawqichallay panichallay, imataq kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga qallaykunkuña imaynatapas haykaynatapas claseta, pero manas profesorpas completochu, faltan profesores. Chay salonkunapiqa peligro iman cancelación de semestre, pero chay salonpi por falta de profesores mana llapachanchu, sino wakin salonkunapi. Chayta nichkan kay universidad improvisación nisqanta rurachkan nispa rimapakuchkanku wawqillaykuna panchallaykuna. Improvisación nisqantas rurachkanku. Hawanpi ukunpi qallarichichkanku, vamos semestre perdenankupaq. Claro, manach semestre perdeytaqa perdenqachu, pero ichaqa riki wakiqkunas perderullanman nichkan. Wakiqkunas perderullanman porque achka riki hayka escuelas kakunpas, sapa escuelapi hayka hayka salonta wawqillaykuna palaykuna, porque sería 100, 200, 300, 400, 500, derecho 600 y medicina 700, 800. Chay sapa serie huk salón y sapa seriepapas cursokuna kachkantaqmi por cursos. Entonces seguramente wakiq seriepa mana kachkanchu completochu amawtakuna yachachinanpaq. Chaqa nichkan manam llapanchu amawtakuna. Contraloría interveniytaqa intervenirunña wawqillaykuna pallaykuna, chaypim chayta qawarinku. Improvisación kaqa informe de control kachkanña. Informe control 04-2026 UCI 0198. Chaypi nichkan kay según resolución rectoral 6126 kachkan resolución. Chayman hinas kay semestre académico qallarisqa 6 de abril. Pero chay 6 de abril punchawpaqqa mana amawtakuna completochu kasqa. Chayraqsi chay 6 al 11 de abril amawtakunata maskasqaku, contratasqaku. Warmakuna chiki semanantin yanqa rirqaku wawqillaykuna pallaykuna, kunaqa 24 abrilpiña kachkanchik, ya. Entonces yanqa riki warmakuna rirqaku, papay, clasemanmi richkani nispa riki ayllumantapas permisakusparaq chayaron claseman, no hay profesores. Yanqa muyupayakusqankumantachu kutin warmakunapas, entonces ninku karunchu clase, ari papay karunmi clase, pero profesormi mana karqachu, suyasqayman kutikamuni. Maña machayqa wawqillaykuna palaykuna. Total improvisación kay rectorwan kachkan. Kay rectorllachu chayta rurachichkan icha chaychiki kay administrativo nisqantaqa wischuchirqaku wawqillaykuna, paymiki chaytaqa ruwanqa. Entonces primera semana mana kasqachu, chayraq profesorta contratasqaku. Porque chayqa planificanañamiki puntachamanta, ya. Chaytaqa yachankuña wawqillaykuna pallaykuna. Planificado, y a ver, serie 100, ya. Serie 100 pim kay salonnin kanqa curso tal, curso tal, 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 tal. Ya está, listo. ¿No? Oran o kay hora curso tal, curso tal, tal, tal. Salón tal, tal, ya fácil planificar wawqillaykuna palaykuna. Pero como son imaninchikmi kaypi mana atiq, mana yachaq. Chayraq, bueno, clase qallariptinña qawasunchik hayka salontaq mana profesorniyuq, hayka cursota mana profesorniyuq, chayraq qawanku imañamá chayqa wawqillaykuna palaykuna. Kay universidadpi llamkaqkuna total incapaz rikurikurunku imam chay pasakun. Manachus kaynakuna denunciakuna kachkarqachu punta watakunataqa, icha pakarqakuchu kanpas, hinachu karqapas. Salón faltasqanmi eso unayña yuyachkani, unayña chaytaqa. Kay 2000 mana kay pandemia kachkaptin yuyachkarqani chaypi salonkuna faltachkarqaña. Hinalla arrastranku, arrastranku, kunan más fuerte kachkan. Wawqillaykuna, pero allinmi kaykunata qhawarichkanchik lliw hinaptin chaynapi corregiykunankupaq, autoridadkunapas kay llamkayman churakunankupaq. Y kayrik watakunapaqqa allichasqaña kanqa, riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Matrícula kasqa desde 1 al 10 de abril. Imacha. Clase qallarin 6 de abril, pero matriculaqa recién 1 al 10 de abril. 5 días de retraso. Imañamá chayqa. Total, esto sí es improvisación, wawqillaykuna pallaykuna, esto sí es improvisación. Maytaq chay cada decano, cada áreapam decanon kan, chaymi que planifican. Riki wawqillaykuna, icha como claro, pues como matrícula chayraq 1 al 10, sexta clase qallarin, wakinqa chayraq matriculakuchkanku, ña clase qallaykunña, ¿qué pasa wawqillaykuna? ¿Qué pasa con la universidad? ¿Ah? Porque ninan riki cumplinankus paykuna 17 semanas lectivas obligatorias kunan ña kay paro estudiantil rurarunkuña, chaywan atrasakurunkuña semanata. Entonces kay vacacionninkuta huk semanata atrasakurunkuña y chaywanqa perjudikakunku, chay nichkanku ya masta avanzan, masta avanzan, hinaptinqa pérdida de semestre nichkankuñamiki. Ay, wawqillallay panchallay, chaynan kay Huamanga llaqtanchikpi pasakullachkan. Universidadpipas kay corrupción mañama kayqa. Eso no es justo, nisunchik ya. Ah, bien, wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, kay partichata a ver kachkanchu chay, a ver kaychatawan copiachakuykusunchik. Ah, a ver, a ver, a ver, kaytaq tukupachaykusunchik. Kay llakipas pasakuchkan wawqichallay, panichallay. Ima llaki. Ah, a veces kayna yachay mana allin runakuna. Kaynatay ruranku mana kuyapayakuq runakuna, uytullankupaq munaq runakuna. Imam pasakurun kaypi qhawachkanchik kay iskay wawqichanchikta, panichanchikta, pareja rik paykuna. Paykunapas kasqa taytan. ¿Ya? Seguramente paykunapas warmallaraq karqa. Chay taytan dejasqa herenciata paykunaman, chay taytan wañukunña, pues paykunapas machuña. Taytan wañukun, dejaykun herenciata, listo. Y chay herencia wasipi yachakurqaku paykuna. Pero imataq pasarukun kunan? Chay herencia wasita kitarunku chay mana allin runakuna. Machuakunaña kanpas, paymi kasqa Gregorio Quispe y María Aguirre, 80 años, machukunaña. Nanqa kay Huamangamanta qhariyarachikunku Sucos llaqtayuqsi, Sucosman ripuchakunanku riki chaypiña yachakunanku. Paykunata wasinmanta harqurullanku wawqillaykuna pallaykuna kay Jirón Guamán Poma de Ayala nisqan kay Huamangapi kay barrio Belén, chaypim chay Jirón Guamán Poma de Ayala. Chaypi yacharqa kay tayta Gregorio, mama María, herencia wasipi. Imaynanpi ninriki documentotas wischukurunmanku kasqa. Chay wasi documentotachiki DNIkunatachu imata chay suwachu aparurqa tin wischukuruniku nin chaypis kanmanchiki suwapas apa imarunmanchiki ichataqchu chiqaptariki kay wischukururqaku purisqankupi. Pero chayna riki nichkan wawqillaykuna palaykuna. Documentochankutas wischukurusqaku. Chaymantas rikuriramun huk compra-venta. Y chay compra-venta chay allpata, chay yachasqanku allpata, compra-venta rikuriramun. Huk musuq dueño rikuriramun chay documentowan, ay kayqa allpaymi, rantisqaymi, qullqiypa chaninmi, nispa, claro, chay rantiqqa chay compra-ventaman hapipakuruspaña respetachiyta qallaykun chay papeltaña. Seguramente chay rantiqtapas sorprenderaku, oh, yachastinchu kayta rurarqa, icha chay qarqunninchu chay compraventa ruraqchun, chay de mala fe chaytapas rurarun, podría ser, porque kay asuntopiqa imapas kanmanma. Entonces, compraventa rikuramun, riki kay wiraquchaqa ñuqapa wasiymi, kaynaymi, waknaymi, herenciaymi nispan. Riki reclamakullan, pero chaqaya chay musuq dueño riki procesoman yaykurun desalojo nisqanman, policiakuna rin hinaspa qarqurun. Juezpa sayapakurun, juezmanpa riki niykurun kayqa qullqiypa chaninmi nispa riki juezpas ari, juezpas chay último compraventata respetarachin wawqillaykuna palaykuna. Mana investiganchu antecedententa, mana investiganchu imayna situacionpis chay musuq dueño rikurirun. Pitaq rantikura? Imayna situacionpitaq chay investigación mana kanchu, mana chayta rurankuchu. Simplemente kay proceso karun de que paykuna riki chay musuq dueño rantirun qaqaya papelnin, así que como rantirun, esos son dueños. Ari chayqa kanmi wawqillaykuna pallaykuna, achkaqtam kayna kasuta riqsini, qamkunapas uyarirqankichik hasta vecinoypipas chayqa pasakurqan chaynakunata rikurqani. Chay ya falso papelkunawan, falso papel nini porque a vecesqa chay certificado posesión nisqanta riki presidenteman pagayku chay hurqukaramunku titulota hinaspaqa ñuqam dueño kani, huktaq dueñonqa. Chay dueñoyarun, quitaron kan juicio, proceso, mana kaqay papelni ñuqapaq señor. Pero mana antecedententa investigankuchu imaynanpitaq chay terreno chay musuq dueñopa makinpi. Juez, chay fiscal mana chayta hatipanchu wawqillaykuna pallaykuna. Legalmentechum chay terrenota rantirqa icha chay venta fraudulenta nisqanchu. Kay machakunapa allpanta quitayta munaspachum chay huk chay documenton chinkarun, chay documento chinkarusqanwan riki ñuqam kani, podertam quwan nimaspa riki rantimakurun. Imaynanpitaq a ver juezkuna mana chayta investiganchu, fiscalkuna mana chayta investiganchu? Investiganmanmiki. Imayna situacionpis chay terreno makinkupi rikurin. ¿No? Pero mana chayta investiganchu, wawqillaykuna. Simplemente kay proceso judicial riki, ah, dueño, ñuqa rantirani, ñuqa rantirani, ahí está mis papeles completo, así que yo soy dueño. Ah, sí, dueñomiki kasqa. Chaynaqa wiraquchakuna está usurpando terreno. May papelniki qamchu dueño kanki. Ñuqam kani dueño papay, herenciaymi, ya, may papelniki. Papay, wischurukuni manam kanchu. Allá, tú eres usurpador. Fuera de aquí. Ima machayqa wawqillaykuna panillaykuna. Y kaypim kay kay asuntupim, porque achkaqta kaynata riqsini, asuntupim kay leykuna total. Hayka kasutaq kayna sentiduchayuq kan wawqillaykuna panillaykuna naspa qarqunku chiqap dueñonta. Qarquchinku chiqap dueñonta, paykunas chiqap dueño. Ñuqa creeni paykuna chiqap dueño kasqanta porque kayna kasukuna achkama pasakun, chayma paykunaman ñuqa sayapakuni. Ñuqa creeni paykuna dueño. Mana riqsinichu personalmente, pero ichaqa purichakuqta rikuq kanchik riki, aw? Mana chaytaqa riki qatipanchikñachu riki pim kasqanta, simplemente un vecino más, un poblador más. Pues. Pues manaña wasin kikinpachu pipay chay, pero kaypiqa riki kay poder judicialmi pantachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay venta ilegal nisqantami qatipananku. Pitaq chay rantikurqa chay kunan dueñoman? Imayna situacionpitaq? Estafa, venta falsa, documento falsificasqa, o sea, paykunap documento chingados nisqami, entonces chay documentota hapiykuspa chaywan documentokunata falsificaruspa rantikurunku. Imanami chaykunata mana juez qatipanchu wawqillaykuna panillaykuna? Mana qatipanchu, mana chayta qatipanchu. Más bien chay kay machuchakunapa chay documentonta hapiykuspa rantikuqtamiki wawqillaykuna panillaykuna qatikachanmankuqa, qarqunmankuqa, qarquna kaptinqa, uchku wasiman rina kaptinqa uchku wasiman apaykunmanku, pero manaya. Ari nichkan manam primera vezchu kay caso, achkam kayna casokuna kan, chaymi cuidakunanchik wawqillaykuna panillaykuna documentochanchiktaqa wasinchikpata o personal, uf, que ser celosos wawqillaykuna panillaykuna documentochanchiktaqa guardachakunanchik. Qunqayllataq huk dueño rikuriykamun yo soy dueño. Achkam kayna caso pasakun y chaypimi kay ley vacío. Juezkuna fiscalkunapas mana chayta analizanchu, mana investiganchu, mana qhawarinchu wawqillaykuna panillaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari. Ah, kaypi kay huk huktawan qawachaykusunchik kaypi. Llapa imachantapas, calaminachanta, kaspichankunatapas lliw calleman wischurapamusqa wawqillaykuna panillaykuna. Desalojo violento nichkanmiki, manam kayqa allin desalojochu, machuchakunaña un paso a la tumba nisunchikyá, disculpando, lliwmi wañuytaqa wañukusunchik, pero imatama kaytaqa waqachinku chay mana allin runakunaqa, hinas quitaron, quitaron prácticamente kunan kusisqaña tiyachkanku, kay quitarunchik qaqa chay rantikuqninpas kusisqaña qaqa qaqay qullqita ganakuruni ayta, dinero mal habido. Mas rimari wawqillaykuna panillaykuna, mas rimari. Chayñataq wawqillaykuna panillaykuna rutas, ayta ruta 14. Kaqay kay paykuna nisqa mantenichkasqa chay llapanta, ayta mana pasaje único nisqachu, ayta usuario tarifa escolar 50 céntimos, universitario 1 sol, adulto 1 sol 50, directo 2 soles, directo te 2 soles churasqaku. Desde últimomanta hasta kay último kama chay directoqa. Limapim kayna pasajekuna, pasaje local, zonal ninku, mana local ninchu wakpiqa. Pasaje zonal, chaymanta por distancia y chaynata últimopi nichkan directo nispa, desde paradero inicial hasta paradero final, pues. Paradero final kamaqa, por ejemplo, desde Luriganchomanta otaq Villa María manta hasta Callao, hasta último paradero. Ese es directo. Bueno, nichkan riki, paykuna hinalla mantenichkan kay pasajenkuta, manam paykuna pasaje único niykusqachu, chay pasaje único niqta qaynapuni nichkarqanchik, chaykunataqa multaykullanqa, sancionaykunqas kay Indecopi nispa. Aunque kaypi mantenichkan pasajita normal directo nisqanta 2 solesta, pero wakiqkunaqa chay pasaje normaltaya 2 solestaña cobrakuchkanku. Allinmi kaypi directo, rika, directo, bueno, aunque mana conformechu kanchik chay directopis kanman 1 sol 50 llamiki. Kaymanta nirqanchikña wawqillaykuna palaykuna imaynanpitaq chay pasaje subichkan por alza de combustible. Imataq solución? Ña nirqaniña kunanpas yapasunchik solución simplemente Petroperú. Petroperúpa makinpim kachkan. Chaymi kay Petroperú rantikunankuta mana dejanachu wawqillaykuna pallaykuna. Kay gas camiseawan qaway haynim qallaykunchik chay alza de combustible. Y kunan kay guerra Irán, Estados Unidos, alza de combustible. Pero ninchik imaynanpitaq Petroperupim kachkan chay salvación nisunchik ñaya. Chay terminochan mana allinchu. Porque Petroperú estadopa kaptin manaña paykunaqa riki chay sobrecosto nisqanta churanmankuñachu. Incluso norte lawpiqa ñas riki bajaykullan ñayta. Combustible baja de precio, Petroperú reduce precios en planta. Plantapi kayqa mana grifopichu. Ahí está en planta. Gasolina regular 15.48, petróleo 16. Mientras Puno está 24 soles, hayka diferencia. Claro que 15 wan 16 wan chay plantamanta apachkanku diferentes grifokunaman, ya, pues 17, 18, 19, ya, pues un poco cómodo, cómodo niqchañamiki. Aquí está otro, kayta hurquykusunchik. Aquí está otra imagen. Combustible baja de precio en planta de Petroperú. Ahí está, otro aviso. Gasolina 15.48 y no chay, no chay, nallariki chay willakuylla. Petróleo 16.64. Y claro, kaytaqa kay Petroperú llapaya, chay Petroperumanta rantichkanku hinaspa rantichakunqaku chay grifopi, chayqa menospi rantikunqaku. Pero kanqataq ya vivokuna. Petroperumanta kay baratowan rantirunqaku hinaspa ñataq chay preciowan rantinankunta hina churaykunqaku, ah, no, chaynawan rantirani, namanta rantiran Repsolmanta rantiraniqa. No sé, ima empresakunaña kaypi kachkan mana chayta yachanchikchu, chaymanta rantiraniqa. Así que gasolina está 20 soles, petróleo está 23 soles. No, pues chaypas manam kananchu. Entonces kay Petroperúta wawqillaykuna paykuna refinanciananku más petroleota fabricamuspa lliw enteron Perúpi aypunanpaq. Hinaptinñataq chay wakiq empresas petroleras munay mana munay bajanqaku precionta. Ese es libre competencia wawqillaykuna paykuna, aunque chay hatun huknin empresakuna nichkanchik, ese es desleal, Estadopamik chayqa, chaymik Estado kaptinmik baratopi rantikunku, esa es competencia desleal nichkankunataqchiki. Chaymiki wañuy wañuy karqaku. Orden hamurqa desde Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna kay Petro Peruta rantikunankupaq chay manaraq kay guerra Irán Estados Unidos qallaykuchkaptin, Irán Estados Unidos y Israel manaraq chay guerra qallaykuchkaptinmi kay Petro Perú ninchikta rantikuyta munarqaku. Chaypim antes chay proceso riki mana qispirunchu. Y chay tayta Donald Trump a nivel mundial kay estafata rurarqa wawqillaykuna pallaykuna mana chayllatachu sino petroleotapas chaqay rantikuykusqa achkalla achkata taqikuykusqa chay baratoraq kachkaptin semana faltachkaptin semana faltachkaptin rantiykusqa baratuchallawan hinaspa taqikuykusqa. Y kunan chay petróleo subirun hinaptin chay subisqachapiñataq rantikuchkan más preciopiña wawqillaykuna panchallaykuna. Precio internacional y millones, millones de lucro wawqillaykuna pallaykuna chaymi kay Perupipas kay Petro Perú ninchik mana chay guerra kachkaptin rantikuyta munarqaku. Antes manaraq rantikuchkaptinkumiki, mejor dicho, manaraq, claro, manaraq kay Petro Perú rantikuchkaptinku, allinmi. Manaraq kay Petro Peruta rantikuchkaptinku chay qirita aviarunku. Yaykurullan riki antes kay Balcázar. Balcázarqa tumpata sayachichkan. Mana anularunchu, pero sayachichkan. Y kay guerrapas avanzachkan. Y kunanqa yacharunchikña y mana dejananchikchu wawqillaykuna paykuna kay Petro Perú ninchikta rantikunankuta. Protestananchik wawqillaykuna paykuna. Hay que apoyar Petro Perú. Kay Donald Trump a nivel mundial chay huklawkunapi chayna rantiparun riki chaymi chay manaraq guerra qallarichkaptin kay Venezuela presidentetapas hurqurunku hinaspa kay Venezuela petroleotapas dueñoyakuykunku chay baratowan apachkanku Venezuelamanta chaytañataq rantikuchkanku precio preciopi wawqillaykuna pallaykuna. Kay Medio Oriente petróleo eso cuestakuchkan. Chaqay wakpiqa hina chay refinerías Qatar, refinerías Arabia Saudí, chaypi puni, refinerías Kuwait, chaypi puni kachkan más de 200 dólares petróleo crudo wawqillaykuna pallaykuna chay chawa petróleo por barril. Chaypi kachkan chayna. Pero huklaw petróleo, por ejemplo, petróleo ruso está barato. Petróleo venezolano está más barato todavía. Kay Perú, Perú, Perúpipas kanmi petroleonchikqa. Pero gobierno miki rantikurun, kay Fujimorismo miki rantikurun. Rantikuruptinmiki todo privadoña kunanqa Perúpi llapa imapas. Entonces chaykuna qhawarina, chaykuna analizanapaq kachka wawqillaykuna panchalaykuna. Bien, chayñataq riki chaynallataq kay eleccionista qhawarisunchik mamallamana, faltachachkanraq riki más o menos 15 minutitos chaypichi kay eleccionesmanta rimarisunchik. Primero, fiscalías riki mañaykun ya Piero Corvetto uchku wasiman ripuchakunanpaq kay chaypaq riki kay Tomás Galvez, fiscal de la Nación, mañachkan, pero kay fiscalíapitaqsi kay Tomás Galvezpa brazuntaqsi kay Piero Corvettopa warmin, warmin churinchwanpas ayllun nisunchikñaya. Hinaptinsi ruygachakurun mana uchku wasiman apaykunqakuchu. Hay hay gancho, gancho kachkan. Entonces kaywan nichkanchik kay Piero Corvetto es fujimorismo, pero ichaqa mana riki de frente atirunchu fraude ruwayta, disimulaspa fraudemurqa, pero igual tiene brazos, tiene barra. En la fiscalía pues llamkan ayllun. Chaysi mana uchku wasiman apaykunanpaq riki munanchu, harkachkan wawqillaykuna pallaykuna. Aunque rimay kachkara ña cualquier momento apaykunqaku, ña apaykunmankuña karqa kunankama, porque policiaqa apaykachiytaña munarqa, policiapiqa listuchallan suyachkarqaku. Faltarqa orden de fiscalía nomás. Y juez, jueztaqmiki aceptanan. Fiscaliamiki mañan juezta, juezñataq arí nin, hinaptinmiki ahí mismo chay prisión preventiva, pero fiscalía mana presentanchu kunankama chay documentota, policiakunaqa listuchallaña riki papel en mano suyarqaku, listuchallaña imprimiykuspa firmaykunallataña. Autoriza inmediatamente, imprime, firma, chaykamaqa ña punkunpiña, pero mana chay kanchu. Cuando hay barra, hay barra, pues. Chaynallataq kay asuntum kachkan kayta ya sumaqta entendichinakusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakuchkan? Kay tayta Porky, kay kuchi anulachiyta munan chay mesas de votación número 900.000 kaqkunata. Kayna cuentowan. Kay tayta Piero Corvettos kaynata ninku, mana kayqa chiqapchu, sino ninku, kaymi chay tesis. Kaynata ninku. Kay tayta Piero Corvettos contrataykunman kasqa extranjerokunata. Estados Unidos, Europapi, may llaqtakunapi hinaspas chaypi kay ONPE trabajadorkuna con nacionalidad extranjera, pero hina extranjeropi mana Perupichu sino huk lawpi, paykuna rurarunmanku kasqa mesas bamba, mesas online. Y kayqa mana ya creiblechu wawqillaykuna pallaykuna, porque imaynatama runata rikurirachinki mana padronpi kaqtaqa. Ese es algo ilógico. Porque kay votopi pikunan votan chay padrón electoral kaqkunami, chaqay mama Delia Espinosa-tapas mana padrón electoral kasqanrayku kay Congreso por venganza política riki harqurachin chay padrón electoralmanta, borrarachin nisunchik. Votaq riptinpas mana atirqachu votayta, entonces pikunan votan padrón electoral kaqkuna. Kaywanqa niwachkanchik kay Porky y los de Renovación Popular y chay Porkyman sayapakuqkuna, chay troles, Porky troles, cuchitroles, periodistas porquistas, imatam. Porque chaymanta rimakuy kachkan riki. De que rikurirachinku chay padrón electoralpi ciudadanos fantasmas con DNIs bambas, con padrón electoral bamba inexistente. Manaña kunanqa atinkuñachu niyta wañuqkunan votaron, mana ari chaypas kanmiki aw cuentochatina willanakunchikraq. Mamita risqa riki votaq hinaspa chay punkumi suyapayan. Mamita ñamiki votarunkiña imatataq suyapayachkanki? Ah, qusaymi riki hamunan karqa votaq. Maypim yachanki, maypim dejaramunki, imapaq kuskachik hamuqchik kara. Manam papay, payqa 10 watañam wañukun. Sapa votaqllam hamun, hinaptinmi suyapayachkani ima horaraq hamunqa votaq nispay. Chay cuentocha kan, a veces a mana willasqa hinachu, sino wakinqa tumpa huk lasichakunata willakunku, pero el trasfondo nisunchik chayqa chayllayá. Chaynata yuchkanchik kay Porky, según Porky, cantidad de votos wawqillaykuna casi 4000, casi 5000 votos kachkanman en votos fantasma, con padrón fantasma, fantasma nichkanchikqa inexistente, o sea, fabricarunku. Chayta niwachkanchik. Y chayta kay redes socialespi publicachkanku. Creenapaq hinañayá publicachkanku. Incluso chay analistakuna, chay youtuber, tiktoker, facebookeros, chay creadores digitales, no sé, ima sutiyuqpas chay porquitroles, cuchitroles, sumaqchata explicachkanku. Hinaspa kaynakunata publicamuchkanku, ahí está, fraude electoral comprobado, kay tayta Corbeton frauderon nispa. A ver, contratarusqam trabajadores de ONPE extranjeros, anchaykunam mesa fantasma con electores fantasma, votos fantasmata ruwarunku, más de 4000 votos fabricados, nichkan 4000, ¿ah? Más de 4000 votos. Hinaspaqa kaypi churaykunkuraq mesa tal, tanto, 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 ahí está. Comprobado nisparaq wawqillaykuna panaykuna. Comprobaronkuñas paykunamantaqa. Pero sumaqta, claro, ya creenapaq ya qawanki hinaptinqa ñuqa chaymi mana kaymanta haynipakuna ñawincharqaniraqchu. Creenapaqta hina riki, hinaspam kunan chaymanta riki imam kay votos fantasma yanqa chiki chay porqueqa yanqa atipakun nispa ni kasuranipaschu kaytaqa. Pero maqtacha kaymanta publicasqa kachkan redes socialeskunapi principalmente chay fraude electoral, votos fantasma, mesas fantasmas con electores fantasmas. Según kay Porky, chay Piero Corbeto mesata ruraron kay mesa de sufragiotaya, mana kay mikuna misa qillqana misatachu ruraron y chaypi chay contrataykunman karqa trabajadores de ONPE extranjeros y chay extranjerokunañataq riki fabricasqa hinaspa riki niykun ya kay misapim ganachinki principalmente kay tayta Roberto Sanchista. O sea que hay más de 4000, casi 5000 votos. Mana chaynallachu, sino 4000 mesas fantasma nichkanmi, manam votos nichkanchu, sino chay 4000 mesas fantasmapiqa, oh, son un montón de votos wawqillaykuna panaykuna, nisunchik. Mana huk iskay mesallachu, es algo ilógico, según porque hay 4000 mesas. Sapa mesapimi que haykam sapa mesapi elector son 200 electores por mesa. Son 200 electores por mesa, entonces si son 200 por 4000 son 800.000 votos, 800.000 personas que han votado. Aquí wakiqpiq nichkan manam 4000 nispachu, hukpim nichkan 4500, hukpim nichkan 4200, pero 4000 hanayman ya. Chayna mesatas rurarun. Hinatin kay mesakunapi según porque ganachichkan Roberto Sanchista. O sea, ama kay porque ganananpaq chayta kay Piero Corbeto ruraron. Mesas fantasmata ruraron. Y chay tesis utaq kay denuncia chaynampata nisunchik, porque es una tesis, también es una denuncia. Kay denunciata chiqapchananpaq porque nin son los mesas serie 900.000. Mesa serie 900.000. Más de 4.000, entonces es algo ilógico. O sea, chay mesata ruwarachin kay kay Corbeto justo chaywanmi qarqurachinku. Chaypimi que denuncia kaykurun. A ver, señor Corbeto, preséntame cuántos trabajadores ONPE extranjerotaq kachkan. Chayta qallakuykunku Limapi llapa periodista huknin huknin porquipas denuncias Corbeto aguantarunchu. Ripuchakun hinaptinqa ya ves, fraude comprobado. Llapa chay mesas fantasma fabricaqkuna trabajador del ONPE chayta Corbeto presentamuy sotin sotin nispa exigiykusqa chaqaya renunciakurun entonces cierto miki chayqa nispa. ¿Ah? Son más de 800.000 votos. ¿Ah? 800.000 votos nisqanta kay tayta Roberto Sánchez Pata anulachiyta munachkanku. ¿No? Incluso si es 4.200 son, claro, son más de 800.000. Chay basewan llamkasunchik. Kaqaya mesa serie 900. Ahora, ciertochu chay icha llullachu. Llulla wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi? Kay porque mana yachanchu imaynam organizasqa kachkan kay llaqtanchik. Pa porque solamente existen distritos y provincias. ¿Ah? Porque mana riqsinchu centros pobladosta. Quizás comunidades, porque comunidad campesina, chayqariki narimay, porque kay centros poblados miki kay chayllaraq rikuramun. Tayta mamanchik abuelonchikkunap centro poblado riqsichu. Centro poblado niqkuq es un centro donde hay población chaymiki, pero kunanqa chay centro poblado sutiwanmi kachkan municipios. Tape, Vinchos haykataq centro poblado nichkan. Municipalidad Centro Poblado de Paccha. Municipalidad Centro Poblado de Jochapampa. Ahí está. Municipalidad miki. ¿Ya? Entonces, chayta mana kay porque riqsinchu para porque no existe los centros poblados, solamente existen los distritos y las provincias y región, claro. Región o departamento, chaytaqa pima mana riqsinchu, chaytaqa escuelamanta yachastiñan wiñanchik, pero kay distritos, provincias, chaytapas igual, escuelaman yachasti. Escuelapi kaptin, centro poblado existirachu, imay centro poblado ari chay suticha rimay karqa, pero solamente anexo, lugar de población, chayna sutinchanapaq, pero manamiki documentochu kunanqa riki alcaldes de centros poblados nisqanpas existinñam kunanqa. Son alcaldes, incluso kunanqa sueldoyuqña kankupas. Qallarirqaqa riki mana sueldoyuqmi, mana paqway propinayuqmi, imaynatay llamkakurqakupas ad honorem riki. Imapas kaq hinaspa chay gastunta riki, chay presupuestunta riki, claro, municipios distritales y provinciales riki prometichakurqa, ya te vamos a dar, por ejemplo, caso de Vinchos, nirqa riki, distrito Vinchos va a dar 2000, provincia va a dar 2000, ya tiene 4000, chay 4000 chawan ya riki alcalde llamkay imatapas, chay 4000 chata hapiykuspa puro gestión, gestión esto, gestión aquello, mikuytam mikuypim gastakuruni, pasajepi gastakuruni, chaywan riki. Gratis llamkapakuq kuna esoqa pagoyuqña. Alcaldes centros poblados tienen sueldo, ya son funcionarios públicos. Entonces, kay mesas número 900.000 pimantaq pertenecen justamente a los centros poblados, como caso Paccha, como caso Joñani, como caso Vinchosmanta rimachkancha, como caso de Ojoyo y Jochapampa. Chaykunapim existen locales de votación, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ONPE ama pantarunanpaq, fácil yupananpaq, kayqa centro pobladomantan, kayqa capital distritomantan, kayqa provinciamantan, kayqa llaqta metropolitanomanta, metropolitano nisunchik ya, por ejemplo, Lima metropolitano, lo que es Lima, Ayacucho metropolitano, es pues Ayacucho, San Juan, San Juan, Jesús Nazareno, Carmen Alto, Andrés Avelino Cáceres, eso es metropolitano. Chayman lluqsirunki Pacaycasa, Pacaycasa ya no es metropolitano, lluqsirunchi Vinchos, Vinchos ya no es metropolitano, ya es otro distrito ya pues. Mana metropolitano, ima mana ñami llaqta, hatun llaqta ukuñachu. Entonces, chay diferenciananpaq ONPE riki nirun, ruwarusunchik ya mesas número 900.000, chaywan clasificaykuspanchik, centro pobladokunaman aypurusunchik, hinaptinqa chayamunqa chay mesakuna, este de centro poblado de Paccha, este centro poblado de Ojollo, este centro poblado de Joñani, allá riqsisqaña kanqa. Mana chay seriyuq kaqkunañataq ya pertenece al distrito, a la tradicional. Chayman pertenecen kay mesa serie 900K o 900.000. Wakiq ninku 900K nispa. Ya, son simplemente mesas 900.000. Claro, chaypichi kachkan 900.001, 900.002, 900.003, chayna sutinchasqa ri cada centro pobladopa código wawqillaykuna pallaykuna. Entonces fácil riqsiylla riki para ONPE, ya sabes tu código pues, ¿no? ¿Ah? Código, kunan riki imapas códigoyuqllañam, ya tiene código, Sisfo tiene su código, Vinchos tiene su código, entonces hay series 900 pertenecen a los centros poblados. Anchay centros poblados pe votokunatam kay tayta porque anulachiyta munachkan porque kaqay Pacchapi pitaq ganaron. Fujimori, porque no. Roberto Sánchez. Pacchapi ganaron, Joñanipi pitaq ganaron, Roberto Sánchez. Chay mana conveninchu kay porquita hinaspa nichkan riki, manam chay wiraqucha Corbitomiki chay mesas 900 son mesas fantasmas, no existen. Rikurirachinku chay numerowan mesata más de 4000, pero 4000. Fraudita unaspaq disimulado challachiki par de mesitas bambas por aquí por allá y llapanta llapan votaykurqa porquipaq. Pero crear cantidad de mesas es absurdo, pues wawqillaykuna. Entonces, aclarado, chay mesas 900.000 pertenece a los centros poblados. Y, por ejemplo, kay Porquipa denuncianwan anulayta munachkan votos de Paccha, porque en Paccha se vota, votos de Joñani, porque en Joñani se vota, y chay iskaynin pertenecen a series 900.000. Ah, Ojollo, Ojollo centro poblado, también pertenece a la mesa 900.000. Ah, Jochapampa también pertenece a centro poblado. Entonces, a nivel nacional, hayka centro poblado pallaykuna. Son 4000 mesas, pues, a nivel nacional en los centros poblados. Anchay mesakunatan kay porque anulachiyta munachkan porque kaywan nichka, esos son mesas fantasmas. Por lo tanto, hay que anular. Imaynanpi, porque chay mesakunapimiki mana Aliaga gananchu. Como mana Aliaga gananchu, simplemente kay tesista rikurirachin kay denunciata, kay denuncia malintencionada, redes sociales llapa runata engaña. Sí, pues, de verdad, pe. Ahí está, pe, chay, imaynatan chay limeñokuna riman, yo no soy medio limeño tampoco, así que mejor nuestro kamchay mote rimachakunchik quechuapi. Ah. Chaya. Ay, mesas 900.000, a ver, ¿acaso existe municipalidad distrital de Paccha? No existe. Así que por lo tanto es mesa fantasma. Pero señor, no existe municipalidad distrital de Paccha, pero existe municipalidad del centro poblado de Paccha. No, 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 municipalidad distrital de, de Joñani no existe. Pero señor, ¿por qué? No existe municipalidad distrital de Joñani, pero existe municipalidad del centro poblado de Joñani. Y hay mesas de votación. Chaytam kay porque mana reconocenchu hinaspam kay redes sociales sichun kayna fraude electoral, mesas fantasma, mesas bamba, trabajadores extranjeros me fabricarusqa votokunata, chaytaq leyinki anchay centro pobladopi votoykimantam rimachkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Entendieronkiñachu manachu? Chayma qayna punchaw riki kunanpaq churaykurqani porque qayna punchaw kaymanta rimanay karqa hora gana ahora kunanpas horaqa ganarullawanchikña ya son ya 9:14 de la noche, 9:15 man richkanchik ya cuarto de hora y ya está. Solucionado wawqillaykuna pallaykuna. Así que las mesas 900.000 son no son votos fantasmas, no son mesas fantasmas, son mesas de los centros poblados. Kay porque chay denunciawanqa imatam rurayta munan anulachiyta munachkan kay votokunata serie 900.000, o sea, Paccha voto porque paq mana valenchu. Juñanipi votasqayki mana porque paq valenchu. Qochapampapi votasqayki mana porque paq valenchu, porque chay votokunatam anulachichkan wawqillaykuna paykuna kay tayta porque más de 4000 votos, algunos dicen 4200, algunos dicen 4500 mesas. Entonces, qam acuerdochu kanki wawqichalay panichalay que vive centro poblado. ¿No? Ompi niykurunña trabajador fantasmasmanta yata ompi patañataq kayta tukuchaykusunchik nispa samasunchik. Ompi niykurunña manam existinchu trabajadores extranjeros nispa. Ahí está, cada uno con su DNI nispa niykurun rikaw. ¿Ah? Ahí está, las sedes descentralizadas. Sedes descentralizadas, dice, tiene estos códigos. 9000, centrales 5000, terceros órdenes 1000. Chaysi chay trabajadorkuna. Exactamente, qhawarisunchik hayka runas kay ONPEpi llamkan, sedes descentralizadas, o sea, Ayacucho, Cangallo, chay ODP kunapi trabaja más de 9042 trabajadores. Central, o sea, kay Ayacuchopi, capitalkunapi, chay central, llapachanta huñurunki, hay 5995 trabajadores. Órdenes por tercero, kachkantaq chay órdenes tercero, seguramente digitadores, algunas cositas, así que ya contrataykurqaku trabajador, te quizá chay elección punchawpi como coordinadores trabajachaykunankupaq hay 1352. Y trabajadores permanentes, ONPP ya nombrado, nisunchikña, son trabajadores permanentes, son 368. Chay 368, pues a nivel nacional ya, de manera Limallapichu. Chaysi llapa trabajador. Entonces aquí no hay otros trabajadores, nichkan, pero según Aliaga y sus periodistas Bamba, bambaneros son allá, porque esos no son buenos periodistas, hermano, llullataqa rimanqaku. Imanintaq, hay 128 ciudadanos venezolanos, eso es lo que están fabricando esos votos en mesas fantasmas. Nin, 128 venezolanos, ONPEpi llamkapakunman karqa. Hay 28 cubanos, chaykunam ONPEpi llamkachkan, paykunam chay voto fantasma ruraqkuna kachkan nin. ¿Ah? Ahí está, Claudia Toro es periodista, aqtachata kaymantaq explicachkan suma sumaqta riki, pero llullataya. ¿Ah? Chay periodista mana riqsinchu de que chay ficha, quizá riqsinpas, sino ya, upakunataqa engañarusunchik, limeñokunata engañarusunchik, porque Limapiqa manam centro poblado kanchu, así que fácil de engañar pues a los limeños. ¿Ah? Anarik Limeño centro poblado kan. A ver, centro poblado alcalde kan, no, eso es mentira. ¿Ah? Los alcaldes son distritales, provinciales, gobernador regional, chayllam chay, congresistas y presidente, entonces, ¿de dónde han salido alcaldes centros poblados? Chaya wawqillaykuna, paykuna, qayninpallapas kay Bryanmanta alcaldekuna rispa protesta rurachkan, acaso alcalde distrital son alcalde de centros poblados. Claro, distritalpiwan riki compañanakunku, pero ahí está. Entonces, aclarado qamkunapaq wawqillaykuna, pallaykuna, así que votoykitam defendenayki, manachu defendenki votoykita? Así que votos de Pacha, Joñani, maykunapi mesa kan, Ojoyo, chaymanta Qochapampa, chaypi existen. Chaypi Qochapampa existinchu mana chaytaqa mana seguruchu kani, pero igual. Chaypi mesakuna anulasqa karunqa. Chayna mesakuna a nivel nacional haykaya anulasqa karunqa. Chaypi pasakuchkan wawqillaykuna, palaykuna. Unión Europea niykaramunña. Alerta crisis en ONPE. Crisis kakuchkan kay ONPEpi, claro, Corbetota qaryarullanku. Ña organismos internacional qhawakuchakuchkanku, imataq pasakurunqa Perupi, imataq pasakurunqa nispa ña qawan qawanlla kachkanku. Aunque chay neutralidad nisqanta nichkanku, pero igual, chay nuevas elecciones mana chayllatachu, mana kay porque anulayta munan kay mesas centros pobladosllatachu, sino nintaq mañarqataq como Limapi chay 12 de abrilta mana llapachan mesachu kichakurqa, incluso 13 de abriltapas votasunmi nisparaq votachinraq, pero chayta porque nin achka runam quedaron mana votasqa, por lo tanto kachun elecciones complementarias. Chaypi mana votaqkuna votachaykunanpaq, porque yachan riki Limapi wawqillaykuna, palaykuna, porque ganasqanta y por lo tanto chay elecciones complementarias periki votochan aypachaykunqa pasarunqa riki, e incluso Keikotapas pasarunqaraq. ¿Ah? Porque Limapiqa riki kay porquim ganachkan, chaymi chay objetivo. Pero chayta niykurunña kay Jurado Nacional de Elecciones, hinaspa niykurunña no va a haber elecciones complementarias, elecciones ñam tukunña, lo que va a haber segunda vuelta. Chaywan astawan kay Aliaga piña piñasqa kachkan. ¿Ah? Porque Constitución pi, artículo 365 pi nichkan riki. ¿Ah? Aunque mana Constitución pichu, sino que ley elecciones pi. ¿Ah? Imanintaq, se anula los votos solo cuando supera los votos blancos nulos 2/3. Chay 2/3 difícil, casi imposible. Siempre casi la mitad rinqaku, siempre ari que 2/3 difícil, entonces manam 2/3 faltaron, así que no se puede anular. Anularachinqachu imaynaya. Pero manata elecciones complementarias kanmanchu, no hay elecciones complementarias, así que ya un tesis de Porky se fue. Kunan kay series 900 chayta chiki kay ONPE explicachaykunan, Corvitopas chay upataqma. Renunciakunantaq ninmanmi karqa, señores Porquis, claro, pero pay pues imayna situacionpitaq chiki chay lluqsicharun riki. Niykunman karqa rituchakuykuspa riki, señores, chay serie 900 mana existinchu nichkankichik, eso pertenece a los centros poblados, ahí está, sutin sutin niykunman karqa, centro poblado tal, ahí está 900.000 tanto, centro poblado tal, no, eso le faltó pues al tayta Corbeto, pero ya se fue, pues, ¿qué se hace? ¿Ah? Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakus, bueno, kaykamallaña rimachaykusunchik, a ver si algo de urgencia todavía kaypi tukupachaykunanchikpaq. Por ejemplo, kay faltachkan, a ver, kay horachantawan. Bueno, kayta riki tukupachaykunanchikpaq fiscalías peritaje informáticota rurachkan justamente kay series 900.000. chayta investigananpaq riki principalmente, pero chay mana riki chayta investigasaq nispachu, simplemente nichkan peritajeta ruwasunchik, es ciertochu chay mesas fantasmas nispa riki wawqillaykuna, pero fiscalía qallaykunña peritaje nisqanta. Mana chayllachu, mana chayllachu, transparencia niykurun Jurado Nacional de Eleccionesta, ONPEta respetaychik kay eleccionista nispa wawqillaykuna pallaykuna, respetaychik niykurun. Ña kay elecciones aparukunña nispa. Mana chayllachu, Unión Europeapas niykurun wawqillaykuna pallaykuna, respetaychik kay procesota nispa. Kaqay nichka misión de Unión kaypi churaykusunchik, misión de la Unión Europea en Perú niykurun riki chay proceso electoral tukuchun ya. Imam faltachkan segunda vuelta. Ya de una vez ganadorta riki pim ganaron chayta riki niykuychik hinaspa segunda vuelta kachun ya segunda vueltapi ganador gobernanqa kay Perúta ama yanqakunapi yanqa cuentokunapi kaychikchu nispa kaywanqa porquitapas anyaykuchkan ya, pero ese porqui porqui kuchiqa kuchimi imata entenderun wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, paqarinkunaña masta riki rimachkasunchik kay faltarunraq kay eleccionesmanta rimay wawqillay, pero kay centro pobladomantam sumaqta entendiykachinakunchik. Aw, entendiykunkichik. Chaynaqa ripukullani pasakullani wawqichallay panichallay. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.